Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada malam hari yang mulia ini, bersama-sama kita berkumpul di tempat yang mulia ini, di rumahnya Allah, untuk berzikir, berdoa, melaksanakan sembahyang, yang mana perkumpulan kita ini juga adalah untuk mengenang salah seorang keturunan dan pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah seorang pribadi yang memiliki jasa yang amat besar bagi segenap umat Islam di seluruh penjuru dunia. Yakni beliau adalah Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, yang pada tahun ini merupakan haul beliau yang ke-303 abad sejak wafatnya pribadi manusia yang mulia tersebut, seorang ulama besar, pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau demikian spesial, demikian istimewa, demikian mulia. Mengapa? Karena tidak lain dan tidak bukan, beliau meneladani, mengikuti jalan dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebaik-baiknya, dan beliau mengemban dakwah Nabi Muhammad, berkhidmah untuk dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga ulama mengatakan bahwasanya Al-Imamul Haddad da'a ilallah bil fam wal galam wal gadam. Beliau berdakwah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan lisan beliau, dengan karangan tulisan beliau, dan dengan langkah kaki beliau radhiyallahu anhu ardah, sehingga usaha beliau tersebut disebutkan oleh Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi ketika beliau bersama Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, datuk daripada guru kita Al-Habib Hasan bin Muhammad bin Salim bin Ahmad bin Hasan Al-Attas. Saat keduanya, Al-Habib Ahmad bin Hasan dan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi berziarah ke kota Tarim, ke Zambal, berziarah ke makam para wali-wali keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dimakamkan di sana. Maka mereka berziarah, Al-Habib Ali mengatakan, kita akan memulai ziarah kita dari makam Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Maka ketika tiba di sana, ketika berziarah, disitulah Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi mengatakan suatu syair yang diungkapkan sebagai irtijalan. Beliau menyatakan, bil fathi wal irsyadi wal imdadi thabatat gawa'idu syekhina al-haddadi mustajmi'u sirri alladhi ittasafat bihi aslafuhu wa khalifatul ajdadi huwa qudwatun lil muhtadin wa ka'batun lil qasidin wa mafkharun lil wadi abdat nasaihuhu uluman talama rad'at abidal ghayyi wal ifsadi, hingga beliau menyatakan wassalikuna tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihil waggadi. Beliau demikian memberikan manfaat yang amat luas kepada segenap hamba-hamba Allah, segenap kaum muslimin di seluruh penjuru dunia, hingga disebutkan bahwasanya setiap orang yang ingin menempuh jalan untuk mengenal kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sair ilallah, semuanya itu mau tidak mau, disadari atau tanpa disadari, mendapatkan manfaat ilmu dan bimbingan serta petunjuk daripada kitab-kitab ataupun ucapan ataupun daripada karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu anhu wa ardah, hingga dikenal di masa hidup beliau dikarenakan keikhlasan dan ketulusan niat beliau, ratib yang beliau susun
dari Quran dan dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau kumpulkan menjadi zikir. Ratib tersebut dibaca di Masjidil Haram dan di Masjidil Nabawi. Di Masjidil Haram dan di Masjidil Nabawi di masa hidupnya beliau. Dan beliau mengubah suatu syair pujian untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan syair tersebut diukir di dalam hujrah nabawiyah, di dalam ruangan yang di dalamnya situ terdapat makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di salah satu sisi dinding ruangan tersebut diukir syair Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad yang isinya pujian terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bait syair ke-16 daripada gubahan beliau diletakkan di luar dengan tulisan yang besar sehingga nampak hingga zaman sekarang ini, dan diukir di dinding, ditulis dengan tinta emas, dilapis dengan emas, tertulis di situ Nabiyyun azimun khulguhu khulugul ladzi lahu 'azzama rahman fi sayyidil kutubi. Hingga saat ini masih ada tulisannya dan dibaca. Beliau adalah seorang nabi yang agung, yang luhur akhlak dan pribadi beliau, yang mana Allah Ta'ala memuji keagungan pribadi dan akhlak Rasulullah di dalam Al-Quran sallallahu alaihi wasallam. Demikian besar pengaruh beliau, sehingga semuanya ini pengaruh beliau sampai ke Afrika, sampai ke Asia, sampai ke Nusantara ini, baik di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Brunei, di seluruh penjuru dunia. Dikenal daripada kitab-kitab beliau, daripada zikir yang beliau susun, daripada kalam dan ucapan beliau radhiyallahu anhu wa ardhah. Dan beliau adalah seorang pribadi yang penuh tawadhu', yang penuh kerendahan hati, yang penuh takut kepada Allah Ta'ala, serta ikhlas dan ketulusan kepada Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh. Sehingga beliau mengatakan, aku pernah satu kali, berkali-kali beliau berziarah kepada para aulia wassalihin dan para ulama-ulama. Beliau mengatakan, aku datang pergi ke Huraidah, berziarah, berkunjung kepada seorang wali besar, ulama besar yang hidup di zaman tersebut, Al-Imam Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, yang saat itu usianya sudah lanjut, wal Imam Al-Haddad masih muda. Maka tatkala beliau berziarah kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman sangat gembira dengan kedatangan Imam Al-Haddad. Wal-Habib Abdullah Al-Haddad meminta ijazah serta meminta ilbas kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Wal-Habib Umar dengan tawadhu'nya beliau menolak kecuali apabila Al-Habib Abdullah Al-Haddad memberikan sesuatu yang sama kepada beliau. Dan Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, beliau saat itu memandang bahwa Al-Habib Umar ini adalah sebagai orang yang lebih tua dan merupakan guru beliau, maka beliau menolak. Tetapi karena paksaan daripada Al-Habib Umar, beliau melakukan hal tersebut agar Al-Habib Umar mau memberikan ijazah kepada beliau. Maka setelah dalam pertemuan yang demikian mulia agung tersebut, ketika berpisah, apa ucapan Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas dan apa ucapan Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad? Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad beliau mengatakan, ra'aitu tawadhu' Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas fa as'alullah an yukrimani bi tawadhu'ih. Aku melihat demikian agung, demikian luhur akhlak dan tawadhu' yang dimiliki oleh Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, maka aku meminta kepada Allah agar Allah Ta'ala mengkaruniakan kepada aku sifat tawadhu' seperti yang dimiliki oleh Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Disebutkan di dalam Ainiyah, Al-Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan, wa Abil Husain Umar Al-Attas man qad sara min ahli al-yaqini bi mawdi'i. Al-Imam Abul Husain Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, dia tergolong seorang yang memiliki keyakinan yang amat kuat, dan sesungguhnya beliau memiliki tawadhu yang amat luar biasa. Wal Habib Umar setelah ziarahnya Imam Al-Haddad, beliau mengatakan, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, beliau melihat pribadi Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, dan beliau menyatakan suatu kalimat. Beliau menyatakan, Tarim turabbi. Kota Tarim, kota asal daripada Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad di situ, adalah kota yang
telah sukses di dalam mendidik orang-orang yang ada di dalamnya. Bukan kotanya, tetapi karena keberadaan para ulama yang mendidik orang-orang yang ada di sana, sehingga menjadi salah satu kota yang sejak zaman dahulu dituju untuk menimba ilmu. Disebutkan bahwasanya tarbiyah tersebut adalah satu hal yang amat penting, hingga ulama menyatakan laula murabbi ma araftu rabbi. Kalau bukan jasa para pendidik, orang-orang yang mendidik saya, membina akhlak dan pribadi serta keilmuan, maka niscaya aku tidak dapat mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jasa mereka yang mengenalkan kita kepada Allah Jalla Jalaluhu ta'ala ta'zamatuh. Dan saudara-saudara sekalian, tarbiyah inilah, didikan inilah yang telah banyak hilang di antara kaum muslimin. Dahulu para ulama-ulama yang terdahulu, orang-orang yang terdahulu, mereka itu tidak lepas daripada tiga hal. Tidak lepas dari untuk selalu melazimkan kitab ilmu, dan juga melazimkan mihrab sebagai ciri, selalu melazimkan banyak beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga yang ketiga, selalu melazimkan adab. Dikatakan bahwasanya seandainya turunlah generasi berikutnya, seandainya mereka lalai dalam kitab, dalam keilmuan, tetap mereka memiliki perhatian di dalam mihrab dan adab, yakni dalam beribadat dan dalam akhlak, sopan santun serta adab. Seandainya mereka lalai urusan ibadat, pas-pasan, tidak terlalu banyak, maka mereka tidak akan melalaikan hal yang terakhir, yakni adab, sikap, akhlak dan sopan santun tersebut. Adab yang demikian penting tersebut. Akan tetapi berlalu waktu, manusia meninggalkan daripada kitab, tidak peduli akan ilmu, tidak peduli akan mihrab, akan ibadat, dan tidak peduli akan adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya para aulia ussalihin, mereka orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bersama mereka, mencintai mereka. Dan di dalam Al-Quran berapa banyak Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dari para nabi-nabi, para anbiya, para rasul, dan juga para aulia yang demikian banyak disebutkan di dalam Al-Quran, dan juga para kaum salihin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita diperintahkan untuk bersama mereka, mencari kebersamaan dengan mereka. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Bertakwalah kalian kepada Allah dan jadilah kalian bersama kaum shadiqin, orang-orang yang memiliki kesungguhan di dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita diperintahkan untuk bersama mereka, untuk mencintai mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bercerita di hadapan para sahabat-sahabatnya tentang pribadi Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada sahabat yang mengenal Uwais Al-Qarni tatkala Rasulullah bercerita. Tetapi Rasul sallallahu alaihi wasallam menceritakan ciri-ciri dan pribadi Uwais Al-Qarni, seorang tabi'in, bahkan afdalu tabi'in, tabi'in yang paling afdal. Diceritakan kemuliaannya oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah berpesan kepada Sayyidina Umar ibn al-Khattab dan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Rasul berkata kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali, "Ya Umar, ya Ali, idza lagituma fas'alahu an yastaghfira lakuma yaghfirallahu lakuma." Wahai Umar, wahai Ali, pesan Rasulullah, seandainya kalian berdua berjumpa dengan Uwais Al-Qarni, sampaikan salam saya, sampaikan salam dari saya, kata Rasulullah, dan mintalah kepada Uwais Al-Qarni untuk memohon istighfar, memohon ampunan Allah untuk kalian. Minta doa kepada Uwais Al-Qarni, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ampunan kepada kalian. Ulama mengatakan, ini lihat adab yang diajarkan oleh Nabi Muhammad, tidak diragukan. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Ali bin Abi Talib lebih afdal daripada Uwais Al-Qarni. Mereka sahabat Rasulullah,
Mereka mendampingi Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam perjuangan, dalam dakwah beliau sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Rasul mengajarkan bagaimana kedua imam besar, kedua khalifah yang mulia ini untuk datang kepada orang saleh, mencari orang saleh, memohon doa. Walaupun Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali lebih mulia, diajarkan oleh Rasulullah. Dan Rasul memberi contoh yang lain. Ketika Sayyidina Umar ibn al-Khattab meminta izin kepada Rasulullah untuk pergi haji, Nabi telah sukses mendidik sahabat di dalam melaksanakan adab. Mau pergi haji rukun Islam. Tetapi walaupun ini suatu kewajiban rukun Islam, Sayyidina Umar tidak main jalan pergi haji begitu saja, minta izin, pamit kepada Rasulullah. Padahal suatu kewajiban, tetapi beliau minta izin, adab kepada Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, saya izin mau pergi haji. Nabi Muhammad menjawab apa? La tansani min du'aika ya ukhayya. Wahai saudaraku, kata Rasulullah, jangan engkau lupakan aku untuk engkau mendoakan aku di tempat yang mulia tersebut. Rasulullah minta doa kepada Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Tawadhu yang demikian mulia, akhlak yang demikian luhur, dan Rasul mendidik sahabat-sahabatnya, mendidik keluarganya, mendidik umat untuk adab dan akhlak yang semacam ini. Kemudian berlalu tahun demi tahun, hingga Sayyidina Umar ibn al-Khattab tidak lupa belasan tahun setelah kenangannya akan ucapan Rasulullah untuk mencari Uwais al-Qarni, beliau dalam pencarian hingga di dalam suatu musim haji. Beliau ketika manusia sedang tawaf di Ka'bah, dia berdiri di tempat pusingan tawaf. Kemudian beliau menghentikan mataf, stop semuanya. Beliau bertanya, siapa di antara kalian yang berasal dari Yaman? Bilang menunjuk, ada sekelompok manusia, kami berasal dari Yaman. Ini semua mereka terheran-heran. Mereka sedang tawaf, dihentikan oleh Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali. Ada apa? Ada hal penting apa? Sayyidina Umar bilang, duduk dulu, saya mau tanya. Semuanya siapa yang berasal dari Yaman? Bilang kami. Bilang semuanya duduk kecuali yang berasal dari suku Murad. Bilang kami. Aku mau tanya, siapa yang berasal dari Garan? Bilang ada 2 orang. Nah, saya mau tanya, kenalkah engkau dengan Uwais al-Qarni? Kata Sayyidina Umar, Uwais al-Qarni, Uwais, dia ada sama saya. Tapi ada apa engkau mencari Uwais al-Qarni? Dia di kampung kami dianggap tidak waras, gila. Orang yang tidak mengenal orang-orang mulia, begini anggapan mereka, dia tidak tahu. Dia menganggap Uwais al-Qarni itu tidak waras, dia gila di kampung kami, tidak ada orang yang peduli dengan dia. Bilang, yang fikirannya tidak sehat engkau, bukan dia. Engkau tidak kenal dia, engkau tidak tahu dia. Yang fikirannya tidak sehat adalah engkau, bukan dia. Di mana dia? Dibilang dia sedang mengembalakan kambing di sana di luar kota Mekah. Sayyidina Umar berada di Ka'bah, di tengah-tengah tawaf, di depan Ka'bah, depan rumahnya Allah. Dia keluar, dia cari Uwais al-Qarni. Ka'bah tempat yang mulia, demikian agung, tapi beliau pergi keluar mencari Uwais al-Qarni. Apa Sayyidina Umar tidak mengetahui syariat Nabi Muhammad? Rasul mendidik beliau untuk memuliakan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Jalan Sayyidina Umar dengan Sayyidina Ali pergi ke pinggiran kota Mekah, di tempat yang diisyaratkan. Di situ dia lihat ada satu orang sedang sembahyang. Dia gembalakan kambing, kambingnya berkeliaran di sekelilingnya begitu saja, dan dia sembahyang. Itu kambing tidak ada yang lari, tidak ada yang hilang. Maka Sayyidina Umar, Sayyidina Ali mendekat. Ini orang sembahyangnya panjang. Sayyidina Umar memberikan salam kepada orang tersebut, sehingga Sayyidina Uwais yang sedang sembahyang mempersingkat sembahyangnya. Setelah memberi salam, selepas sembahyang, menjawab salam daripada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan Sayyidina Uwais dalam keadaan duduk. Sayyidina Umar bertanya, siapa engkau? Maka dijawab, aku adalah seorang hamba Allah. Yang aku tanya, siapa namamu yang diberikan ibumu untuk engkau? Dijawab oleh Uwais al-Qarni, bahwasanya namaku Uwais. Maka Sayyidina Ali memperkenalkan, wahai Uwais, kami datang kemari untuk menyampaikan salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas engkau.
Maka Uwais Al-Qarni bertanya, ala Rasulullah Assalamualaikum, siapa gerangan kalian berdua? Maka Sayyidina Ali bilang, adapun ini adalah Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab, adapun saya adalah sepupu Rasulullah Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Uwais serentak langsung berdiri menghormati kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan beliau mengatakan, jazakumullah khairan anil Islam wal muslimin. Semoga Allah Ta'ala memberikan balasan sebaik-baiknya kepada kalian atas jasa yang kalian berikan untuk Islam dan muslimin, kata Uwais Al-Qarni. Hingga dalam dialog yang demikian mulia tersebut, Sayyidina Umar meminta doa kepada Sayyidina Uwais Al-Qarni, seorang tabi'in, dan didoakan oleh Sayyidina Uwais Al-Qarni. Wah, kata pertemuan yang demikian agung, pertemuan yang demikian mulia. Pelajaran yang kita petik di sini bahwasanya kita diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk bersama kaum shadiqin. Apabila pribadi yang semulia Sayyidina Umar, Sayyidina Ali diperintahkan untuk mencari kaum solihin, bagaimana pribadi yang semacam kita ini, yang amalan kita sedikit, ibadat kita sedikit, ilmu kita sedikit, takwa kita sedikit, maka kita lebih harus lagi untuk menjadi orang yang bersama mereka, yang mencintai mereka, yang mengikuti jalan mereka dengan sebenar-benarnya. Allah Ta'ala menyebutkan tentang mereka, ulaika qaumun qad hadallah. Itu mereka para aulia wassalihin. Mereka adalah para kaum yang telah diberikan hidayat oleh Allah, fabihudahum. Dengan hidayat mereka apa? Ikuti, ambil hidayat mereka, contoh hidayat mereka, fabihudahum, kata Allah, dengan hidayat mereka. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan manusia-manusia yang mulia sebagai ciri, sebagai tanda, sebagai address, alamat bagi jalan yang benar ini. Mau tahu jalan yang benar? Cari addressnya tepat atau tidak. Dari mana kita tahu addressnya? Dengan keberadaan aulia wassalihin. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan bahwa mengajarkan kita dalam suratul Fatihah yang kita baca setiap hari, hari-hari kita baca ketika kita sembahyang, dalam setiap rakaat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan, ihdinas siratal mustaqim, beri kami, bimbing kami menuju jalan yang lurus. Bukan sekedar jalan yang lurus, jalan istiqamah. Apa itu jalan yang istiqamah? Diberikan alamatnya, addressnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ini addressnya. Jalan orang-orang yang telah diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minan nabiyyin wassiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memotivasi umat dengan beragam nikmat dan karunia kenikmatan surga. Dan di antara motivasi Allah Ta'ala untuk membuat umat makin semangat taat kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menyatakan, wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i wassalihin. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, maka mereka orang yang taat kepada Allah dan Rasulnya bersama, diberikan kebersamaan. Bersama siapa? Bersama orang-orang yang mendapatkan karunia dan nikmat dari Allah Ta'ala, para nabi-nabi, was-siddiqin, para aulia, wasyuhada'i, wassalihin. Dijadikan kebersamaan ini sebagai pahala ganjaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebersamaan ini sebagai pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sungguh nikmat yang amat besar yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, manakala Allah Ta'ala memberikan kepada kita kebersamaan tersebut di dunia. Kebersamaan dengan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila kita tidak menemukan pribadi-pribadi tersebut, dan di umat ini, umat Nabi Muhammad, alhamdulillah, senantiasa makmur dengan pribadi-pribadi yang mulia, yang dipuji oleh Rasulullah, yang diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya adalah seperti Al-Imamul Haddad ini, 300 tahun sejak wafat beliau. Siapa di antara keluarga kita 300 tahun yang lalu dia wafat terus kita masih sebut sampai sekarang? Bahkan setahun 2 tahun sudah kita lupakan. Berapa banyak seorang anak ayahnya meninggal dunia, setahun sudah tidak mengirimkan Fatihah, tidak mendoakan daripada orang tuanya tersebut.
Tetapi seperti pribadi Al-Imam Al-Haddad ini 300 tahun. Berapa juta manusia yang mengenal, yang mencintai, yang membaca ratib beliau, mendoakan, mengirimkan Fatihah untuk beliau di seluruh masjid-masjid. Radhiyallahu anhu wa ardhah. Maka Allah Subhanahu wa taala jadikan di antara umat Rasul sallallahu alaihi wasallam pribadi yang mulia tersebut. Seandainya kita tidak mendapatkan daripada orang-orang yang mulia tersebut, maka paling tidak kitab mereka, ilmu mereka, kenangan mereka. Imam Al-Haddad beliau bilang, "Idza fatani gurbul ahibbati wal liga fa fi dzikrihim unsun li wahsyati khatiri." Apabila aku tidak berhasil untuk memperoleh kebersamaan dengan manusia-manusia mulia, maka paling tidak aku bisa mendapatkan kenangan mereka, sebutan mereka, cerita tentang mereka, tentang aulia wa salihin. Paling tidak itu dapat mengobati rasa rinduku kepada orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim beliau bilang, "Karir li sam'i dzikrahum wa hadithahum ta'mal ma'i bihayatihim ihsana." Ulang selalu di telingaku tentang sebutan mereka para aulia wassalihin. Ulang selalu di telingaku tentang ucapan mereka, tentang ilmu mereka, tentang kalam mereka. Maka engkau dan aku bersama-sama kita beramal, bersikap, meraih kedudukan ihsan di sisi Allah Jalla Jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Saudara-saudara sekalian, di dalam Al-Quran berapa banyak kenangan-kenangan para nabiyyin, para siddiqin, para syuhada, para salihin disebutkan di dalam Al-Quran. Hingga Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan, "Inna fi qasasihim ibratun liulil albab." Kisah-kisah mereka, kenangan mereka, sebutan mereka ini adalah ibrah, pelajaran untuk ulul albab. Siapa ulul albab? Orang yang punya akal fikiran. Orang yang punya akal fikiran, dia dapat memetik hikmahnya. Kalau dia mengatakan nggak ada yang dapat saya petik, nah berarti dia tidak punya akal fikiran. Allah Ta'ala menyatakan yang boleh mengambil akal fikiran, yang boleh mengambil daripada hikmah dan pelajaran hanya orang-orang yang memiliki akal fikiran tersebut. Di dalam Al-Quran para nabi-nabi disebutkan, para wali-wali seperti Ashabul Kahfi diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Siti Maryam binti Imran diceritakan kisahnya, dan beliau bukan nabi, bukan rasul, nggak ada nabi perempuan, tapi seorang wanita salihah diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala kemuliaannya dan kebaikannya. Termasuk Asia imra'at Fir'aun diceritakan oleh Allah Jalla Jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Karena itu cerita-cerita yang kita dengar, biografi yang kita baca, pengenalan kita terhadap para wali-wali dan para kaum salihin, ini hendaknya memotivasi kita untuk dapat mencontoh dan meneladani mereka. Mencontoh dan meneladani mereka. Kita hadir di sini, jangan kita pulang tidak ada yang bisa kita contoh. Kitabnya Imamul Haddad, ilmunya, akhlaknya, semuanya kita tinggalkan, tidak kita pedulikan. Hakada. Sehingga pernah satu kali Imamul Haddad itu mendengar seseorang memuji daripada kakekku begini, ayahku begini, leluhurku begini, tetapi dia tidak berjalan di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ditempuh oleh para datuk-datuknya, orang-orang yang mulia yang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Imamul Haddad bertanya, siapa mereka ini orang-orang yang engkau sebutkan? Bilang, mereka adalah datukku, ayahku, datukku. Oh begitu, dan engkau siapa? Aku adalah anak mereka dan cucu mereka. Imamul Haddad mengatakan, kun mithlahum, jadilah engkau seperti mereka. Wa illa fa anta surah, fa'anta jubbah wa imamah wa surah wa la syai' fi magsurah. Jadilah engkau seperti mereka. Kalau engkau tidak menjadi seperti mereka, maka engkau hanya sorban, hanya baju jubbah, kemudian hanya fisik saja, hanya luarnya saja, tetapi dalamnya kosong, bagaikan tong kosong. Jadilah seperti mereka, kalau tidak engkau hanya kosong begitu saja. Hakada. Akan tetapi sekarang ini, jangankan dulu mereka menghimbau pakaiannya dan juga isinya. Berlalu zaman, pakaiannya yang tersisa, isinya tidak ada. Berlalu zaman, pakaian dan isi udah nggak ada lagi, dilupakan oleh orang banyak. Hakada.
Karena itu saudara-saudara sekalian, ulaika qaumun qad hadallahu faqtadi bihim wastaqim walzam wala tatalaffati. Ikuti mereka, datang ke bumi Nusantara ini membawa damai, membawa rahmat, membawa kasih sayang, tidak membuat perpecahan, tidak menimbulkan dengki, kebencian antara sesama orang. Apabila mereka masuk ke suatu tempat di mana di situ manusia berselisih, dengan masuknya dia, mereka langsung orang yang berselisih menjadi damai, menjadi akur, menjadi berbaikan satu sama lain. Dan inilah yang mereka bawa. Qaumun kiramus sajaya aina ma nazalu yabqal atharu ala yabqal makanu ala atharihim atira. Mereka kaum yang mulia, dimanapun mereka tinggal, itu tempat yang pernah mereka pijak menjadi harum dengan keberadaan mereka. Kita lihat di Malaysia sini berapa banyak para pengikut Imam Al-Haddad, keturunan beliau, dan juga para murid-murid dan keturunan daripada murid-murid beliau yang menyebar di seluruh penjuru Nusantara ini bil khusus, dan di seluruh penjuru dunia, dan nampak manfaat dan pengaruhnya ini. Sehingga dalam sesaat mereka datang membawa Islam ke bumi Nusantara ini, tidak dengan pedang, tidak dengan kekerasan, akan tetapi dengan akhlakul karimah, dengan keluhuran budi, dengan rahmat dan kasih sayang, sehingga setiap orang yang duduk bersama mereka tertarik. Tiap orang yang mau mengenal Islam, dikatakan mau mengenal Islam, lihat pribadi saya mewakili Islam, mencerminkan keislaman, mencerminkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hingga orang menyaksikan Islam di depan mata mereka. Tetapi berbeda dengan orang-orang yang ada di zaman sekarang. Apabila kita mau tanya kepada mereka tentang Islam, oh ada Islam, mau tahu Islam di mana? Ada di kitab. Buka Al-Quran, buka kitab, ada di situ Islam. Mau cari dalam pribadi dia, tidak ditemukan nilai-nilai keislaman tersebut. Na'udzubillahi min dzalik. Karena itu saudara-saudara sekalian, marilah kita menempuh jalan-jalan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Carilah kebersamaan bersama mereka, bersama amalan mereka, bersama ilmu mereka, bersama ketakwaan mereka, bersama niat mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayatnya kepada kita sekalian. Dan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana memberikan karunia terhadap mereka orang-orang yang dimuliakan oleh Allah taala berikan karunia yang besar kepada kita sekalian. Dan Allah taala menjadikan kita orang yang cinta kepada mereka, yang mengikuti jalan mereka, dan diwafatkan kita di dalam tarigah mereka, dalam jalan mereka. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma. Dan kita doakan para guru-guru kita, para ulama, para orang tua kita, para habaib, dan juga segenap panitia pelaksana daripada rangkaian Haul Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, Yayasan Hawi Al-Khairat, بالخصوص أخينا الحبيب عبد الرحمن bin Ali bin Isa, dan segenap para ulama yang ada di sini, Al-Habib Isa, Al-Habib Hasan, agar Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan, diberikan keberkahan, dan Allah taala berikan manfaat kepada kita sekalian dengan berkat para aulia was salihin, dengan berkat majlis yang mulia ini. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir dhunubana wastur uyubana wakshif kurubana hassin munqalabana wa'afina wa'fu anna ij'alna wal hadirin khairal khalaf li khairis salaf. Allahumma ahyi fina siyarahum wahyi fina akhlaqahum وحي فينا علومهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رد ما فات وحي ما مات برحمتك يا أرحم الراحمين بجاه خير البريات. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ألا يرضى من الله من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. ألا يرضى من الله من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض. ألا يصح إذا صار
وكن صابرا تداوي الأمامي من القوة السكينة وطوبى لمن منك حتى وقلد وبطاعة الرحمن شما ألا يرضى من الله بوعيد رحيما في كل ما به من القوة السكينة ألا يا عيني بدمع الانكسار على ذات حبيبي الذي لست تنازل ألا يرضى من الله بوعيد رحيما الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurus majelis yang saya hormati lagi saya muliakan, seluruh barisan para habaib yang berada di hadapan kita, para asatidzah, para pendakwah yang datang daripada dalam dan luar negara, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la hijrata ba'da al-fathi. Tak ada lagi hijrah setelah dibuka kota Mekah. Kita sudah dengar beberapa penyampaian tadi daripada Habib Saleh bin Muhammad Al-Jufri, Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan. Maka tak ada lagi kata-kata yang boleh saya ucapkan setelah kita dengar bersama daripada nasihat-nasihat daripada mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita, menjadikan kita golongan orang-orang yang mendengar dan mengamalkan apa yang kita dengar. Amin, Allahumma amin. Hanya sebagai mewakili kepada pihak Amanah Hawi Al-Khairat yang dikelola oleh Al-Habib Abdurrahman bin Ali Al-Haddad, ingin mengucapkan bahwasanya majlis kita ini adalah majlis yang pasti adalah mendapat anugerah dan rahmah dari Allah Subhanahu wa taala. Buktinya adalah di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Beliau bersabda, nanti di hari kiamat ada satu golongan yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala ala manabir min lu'lu', yang dibangkitkan oleh Allah di atas mimbar-mimbar yang terbuat daripada intan permata. Mereka itu bukan para anbiya, kata baginda Rasulullah, bukan juga para syuhada, yaghbituhumul anbiya wasyuhada. Mereka itu bukan para nabi, bukan para syuhada, akan tetapi dicemburui oleh para nabi dan juga para syuhada karena kedudukan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Seorang badui yang hadir dalam majlis itu bersama dengan baginda Rasulullah datang dengan berjalan di atas lututnya mengatakan, jallihim lana ya Rasulullah, ceritakan kepada kami mereka itu wahai Rasulullah. Nampak keceriaan pada wajah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan soalan yang dilontarkan oleh seorang badui yang bertanya tentang sifat mereka yang mendapat kedudukan yang tinggi diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah, mereka itu adalah orang-orang min biladin syatta, daripada pelbagai negeri, wa qabaila syatta, dan pelbagai kabilah, duduk kerana Allah, berkasih sayang satu dengan yang lain kerana Allah. Mereka itu adalah orang-orang yang tidak akan takut di hari ramai manusia akan takut. Mereka itu tidak akan sedih di hari ramai mereka akan sedih. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ketahuilah bahwasanya mereka para awliya Allah adalah tidak takut dan tidak sedih di hari di mana hari itu ramai orang-orang yang takut dan juga sedih. Pada majlis ini saya ingat daripada tetamu yang hadir, lebih daripada 6 negara yang hadir di tempat kita ini. Terutama sekali adalah tuan rumah daripada Malaysia sendiri. Hadir tengah-tengah kita ramai, khususnya para ulama, Syekh Muhammad Fuad Kamaluddin dan asatidzah yang hadir juga di sini. Juga datang daripada negeri-negeri jiran kita, daripada Singapura Al-Habib
Hasan bin Muhammad bin Salim Al-Attas, imam kepada Masjid Ba'alwi yang kita kenal kepada beliau dan selalu mendengar kata-kata untayan permata yang disampaikan oleh beliau. Hadir tengah-tengah kita Al-Habib Isa bin Sumait, bekas mufti kepada negeri Singapura, yang menyerlikan lagi majlis kita pada malam hari ini. Hadir daripada Indonesia Al-Habib Hussein As-Segaf, yang juga merupakan orang yang dituakan di Indonesia. Hadir daripada Australia, salah seorang yang hadir daripada Australia juga salah seorang daripada Al-Haddad yang juga hadir di tempat kita daripada Indonesia, dan juga daripada negeri kita lebih kurang ada 6 negara lebih yang hadir di tempat kita ini. Mereka datang ke tempat ini adalah untuk apa? Adalah untuk menghadiri majlis seumpama ini, adalah untuk saling sayang menyayangi kerana Allah Subhanahu wa taala. Tentunya mereka ini adalah sesuai dengan apa yang telah dijanjikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang saya sebutkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan perhimpunan kita ini adalah menjadi realiti dan kenyataan dengan kita berada di atas mimbar-mimbar yang terbuat daripada intan permata yang disediakan oleh Allah dalam perhimpunan-perhimpunan seumpama ini. Tidak lain dan tidak bukan, maksud daripada tujuan majlis seumpama ini adalah untuk meraih keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduh. Allah dan Rasulnya yang lebih patut, yang lebih wajib untuk diraih keridhaannya, agar supaya kita mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Dengan menghadiri majlis seumpama ini adalah bahagian untuk kita juga mendapatkan kehidupan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah majlis kita ini majlis yang baik yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita melakukan majlis seumpama ini? Demikian juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang-orang yang beriman, istajibu adalah menyambut seruan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menyeru, mengundang, menjemput kepada kita. Maka kita yang dijemput hendaklah mendatangi jemputan Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang akan kita dapat daripada jemputan Allah Subhanahu wa taala? Idza da'akum lima yuhyikum. Bila mana Allah menjemput kamu, mengajak kamu kepada perkara yang menghidupkan kepada kamu. Adakah kita ini mati sehingga perlu untuk dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita ini adalah memerlukan kepada kehidupan yang lain daripada kehidupan yang bersifat jasmani. Kehidupan dimaksudkan adalah kehidupan ar-ruh. Kehidupan dimaksudkan adalah kehidupan dengan ilmu yang kita ambil melalui para penceramah yang telah menyampaikan. Di dalam Al-Quran Allah menjelaskan lagi bagaimana kita untuk mendapatkan al-hayah, kehidupan itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa yang beramal saleh daripada laki-laki dan juga perempuan dalam keadaan iman, maka dia akan kami hidupkan dengan kehidupan yang baik. Apakah kehidupan yang baik? Al-Imam Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan kehidupan yang baik adalah al-ghana'ah, perasaan daripada cukup dengan apa yang Allah bagi kepada kita. Ataupun yang kedua adalah makna rezeki yang halal. Yang ketiga adalah diartikan dengan taufik untuk diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala melakukan ketaatan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan tanda seseorang itu dicintai oleh Allah bila mana mendapat taufik untuk dapat melakukan perkara yang baik. Innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihil ma'ruf wa wujjiha ila fi'alihi. Allah itu bila mana sayangkan kepada hamba, maka hamba itu akan dipersenangkan kepada kebaikan, kemudian dipermudahkan untuk melakukan perkara yang baik. Bukankah yang kita lakukan sekarang ini adalah perkara yang baik dan tanda Allah sayangkan kepada kita dengan melakukan perkara seumpama ini? Tentunya jawabannya adalah ya. Yang ketiga, yang keempat daripada arti hayatan thayyibah adalah untuk kita diberikan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima adalah ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak menjadi satu
kekeliruan. Bila mana maksud daripada hayatun thayyibah merangkumi kepada seluruh makna yang ditafsirkan oleh para ulama, iaitu melalui dengan melakukan amal yang saleh, tak kira laki-laki dan tak kira perempuan, wa huwa mu'minun, dalam keadaan iman. Apakah makna dalam keadaan iman? Ikhlas di dalam beramal. Maka inilah kunci untuk mendapatkan hayatan thayyibah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita melakukan majlis seumpama ini haul Imam Al-Haddad adalah bahagian daripada daripada amal yang saleh yang diminta juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah memerintah kepada Bani Israel di dalam Al-Quran untuk mengingati akan nikmat yang Allah bagi kepada mereka itu adalah di antaranya adalah waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Dan kami jadikan di tengah-tengah mereka para a'immah, para imam-imam, baik daripada para anbiya dan juga kalangan aulia. Syukurilah wahai kamu Bani Israel, karena telah dijadikan di tengah-tengah kamu orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana Bani Israel diperintah oleh Allah untuk mengingati nikmat dengan dijadikan di tengah-tengah mereka itu para aulia dan anbiya daripada kalangan Bani Israel, bukankah kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lebih patut untuk mengingati kepada para pewaris-pewaris Nabi daripada kalangan ulama seperti Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, seperti mana dinyatakan dalam athar, ulama ummati ka'anbiya Bani Israel. Ulama umat aku ini adalah umpama sama dengan para nabi di kalangan Bani Israel. Maka meraihkan atau mengenang akan seorang yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah bahagian daripada apa yang telah diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Tentunya kita dalam menghadiri majlis seumpama ini adalah untuk meniru, sebagaimana dinyatakan tadi oleh Al-Habib Jindan, untuk kita meniru, mengkaji, menghayati akan ilmu dan juga ajaran yang telah dibawa oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Di antaranya adalah sifat tawadhu dan bersihnya hati. Al-Imam Al-Haddad mengatakan, amma ma yata'allaq bi hugugana faqad samahna. Adapun perkara yang mempunyai hubung kait dengan hak-hak kami maafkan sebelum mereka meminta maaf. Amma ma yata'allaq bi hugugillah, akan tetapi yang berkaitan dengan hak Allah, fala nasmah abada, kami tak akan maafkan abadan. Maknanya bermakna dia akan menegakkan apa yang menjadi perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Sifat bersih hati seumpama ini adalah warisan daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ketika turun perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk memaafkan kepada mereka orang-orang yang pernah melakukan kesalahan kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan gharidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Ayat ini turun disebabkan oleh kerana beberapa golongan para as-sahabah yang diberikan amanah untuk tidak turun daripada gunung pada peperangan Uhud, akan tetapi mengikut fahaman yang mereka tengok keadaan sekeliling pada waktu itu, mereka mengambil inisiatif atau pandangan untuk membenarkan diri mereka turun daripada gunung. Maka dengan demikian berlakulah kekalahan sebagaimana yang demikian diceritakan dalam sirah, kekalahan dialami oleh kaum al-muslimin. Mereka itu segolongan manusia yang turun daripada gunung itu melakukan kesalahan pada waktu itu. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah untuk diapakan, fabima rahmatin minallahi linta lahum, hendaklah kamu berlemah lembut kepada mereka. Kalau kamu kasar kepada mereka, lam faddu min haulik, mereka akan pergi daripada kamu. Lalu apa mesti aku lakukan ya wahai Allah? Fa'fu anhum, maafkan mereka. Adakah cukup memaafkan? Seseorang boleh memaafkan dengan lisan, boleh memaafkan dengan hati, tapi tak boleh lupa akan kesalahan yang dilakukan oleh si fulan. Wa'fu anhum wastaghfir lahum, mintakan ampun kepada Allah untuk mereka. Ini adalah merupakan satu tarbiyah untuk kita mempunyai salamatus sudur, hati kita bersih daripada perkara-perkara yang boleh mengganggu hubungan antara kita sama orang Islam yang telah dijalin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa
wa ta'ala. Mudah-mudahan majlis kita yang kita niatkan dan azamkan dalam haul Imam Abdullah bin Al-Haddad yang kali ini adalah merupakan ke-300 tahun daripada kewafatannya, agar supaya Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita kecintaan kepada para as-salihin secara amnya dan juga kepada Imam Abdullah bin Al-Haddad secara khasnya. Kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana telah menghadirkan kita di tempat ini sebagai tanda cintanya Allah kepada kita, dan kita mendakwa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk dikekalkan perasaan dan keadaan kita selepas kita bersurai daripada majlis ini. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala seusainya daripada majlis ini kita tidak terbawa kepada orang-orang yang membawa kita kepada jalan yang terpesong daripada jalan yang telah digariskan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya kita berazam, berniat untuk keluar daripada majlis ini untuk sentiasa berkawan dengan orang-orang yang saleh sehingga membawa kemanfaatan kepada kita di dunia dan juga di akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala penuhi seluruh hajat kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran kepada semua yang hadir di tempat ini, memberikan ganjaran kepada semua yang berusaha untuk menjayakan majlis seumpama ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran kepada semua yang hadir daripada kalangan syiban kita, dipanjangkan umurnya, diberikan kesehatan insya-Allah, dan mudah-mudahan menjadi sebab kelebihnya keberkatan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Hadir di tengah-tengah kita ramai daripada para penceramah, walaupun tidak berceramah dengan lisan, tapi mereka berceramah dengan hal yang boleh disampaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Amin Allahumma amin. Allahumma ja'alna hadha jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina shaqiyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka bima sa'alaka minhu abduk wa nabiyyuk sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa ibadakas salihun, wa na'udzu bika mimma sta'adaka minhu abduk wa nabiyyuk sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibadakas salihun, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا تقبل دعاءنا واستجب منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا محب الاحوال يا محب الاحوال حمدنا الى احسن الحال ويا سافر الحال، لا تشكو يا الله سفرك الذي لا يكشف في الدنيا والاخره. اللهم يا لطيف اللهم يا لطيف اللهم يا لطيف نسالك الرسل فيما جرت به المقادير. اللهم يا لطيف اللهم يا لطيف اللهم يا لطيف نسألك الرشد فيما جرت به المقادير. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بهذه النية الفاتحة.
ربنا